Sericulture pen ingki kapang rengahem ke kim non pu anta patang tedet. Langmin pi alang roy along PhD Department Akalwart Kasalam Kasay Oy. Puluni gawa along alto keten pen tempo kachetong bangpli areng keso. Kardom pinyada ABIRTA along pen nilisami marvelous rong pharpi. Nonarjo ikta ABIRTA ang ton pen. Ningkan pho aprang sericulture asai kampen ingki kapang rengahem ki kim non pu anta patang tesi parjap ham. Dipua hawar rong marjong mekritiron pia hemalong sericulture asai kampen kikimpon ingki kapang rengahem piniar nianta patang pipesi parjab hamsi biko labang sohem kedam tang ningkan pho soselo kikim kerang bonta non puanta patang pipesi lapunang bikok pu kelongwek abang pi mekritiron pipen nang pachinidun lason thotsi rong marjong long edon kro hemalong setame ke patang pipesi padokoklo lasi non puanta sarkar atum mathaponra nang patang pijibon pusito warcho lang loputa kilonga hem phia tumpen KARBI ANGLONG Autonomous Council aphan chuningri pon bukajan pen ananterang KARBI ANGLONG live Hamran MSC constituency ang kangarlo langmin so arong adung PhD department pen kedeng pon askima long an kai ke kacheleng ver atowar ke kroy pon put langmin pi aroy palong ni adim kedam tang surih ni rakre troksi lapen nerkep aningkan askim pen kedeng pona kalward non puar ni anta patang pon pami medera jok radatum kaning ri birta kachini dun atengke bangso askim ki claim nang ji ateng pen ki claim klesi a contractor abang abana kalward konat ne pen wansi bangso langmin pia royalong nang don pensi sayamo ington pon ko labang so sayamo radatum pen aning ing samdun desi methang rat thurpaksi akaprek kalward wansi chesemar dun dedlo Lake PhD Department atumpen kahumri dam dedet ajoksi lapusona sai pake joy nang man det loputa hadak langmin so arat atumpen pherangke kahumri damahut chethandun bangso adimalong sarkar pen langponra prabjin pen patang ponasonte radatum ali longponji News Text Report KARBI ANGLONG Live Hauragat Police Station angkang Uttar Borbil Police Outpost kaparlo Phuluni gaon Dag Farm adung chiti ni phaing koi raisi ADAP porphai sirkep malom alto keten pen tempo ka chetonga jok bangpli areng kiso bangso ka chetonga long tempo long ka chetapdun bangpli atum ahir ing tangrak pen areng hu sodunlo gari ka chetonga de malong an tongsikot pen loring thipi rekom sai khiatum palidun si areng kiso bangpli atum aphan tongsikot pen loring thipi PHC along sekelang aphan ponlo Gari ka chetong hut ke thekdun long atum pen kapachini pon atengke alto keten kevek abang Hauragat College along lothan bangphi langhin asor pusi pachini pon halapu gari ka chetong alto keten AS02S 1903 lapen tempo AS09C 2909 humni ta rekom sakhiya tum chepari dengsi loring thepi outpost along an pondet lopusi birta long dun News X Report, KARBI ANGLONG Live. Chiti ni phaing koi raisi arni kohora Chandra Singh Pathu aklamalong ingdeng kethom karlitang sarjo ingti chikimu football kapatu angdung kiti pathu pon. Angdung kiti kapathu pon along Dolamara Sport Academy pen ingle pothar kohora angbongsi pathu pon lo. Bangso angdung kiti kapathu pon along kachetong dun aluhi sarpo aman pen KARBI ANGLONG Autonomous Council MAC Richard Tokbi kachetong dun along VDC Chairman Sarkoy Rongphar VDC Chairman Barim Sonaram Singnar, VDC Member John Kathar, VDC Member Rising Rongpi Pen Danglok, ki ongdung kit hekeding atum chetongdun. Bangso angdung kiti kapathu ponalong, ki chengsi angdeng kapathu ki chengpen, minute crepe ho angbong ingle pothar kohora FC atum, goal isi thap lapen, kiju dahutta, isi thap thusi kohora ingle pothar, FC goal hini pen Dolamara Academy aphan parempon. Bangso angdung kiti kapathu along ki hayatum aphan trophy lapen tangka suri crepe ho, lapen kirem atum aphan trophy lapen tangka suri cap. KARBI ANGLONG Autonomous Council MAC Richard Tokbi arideng pen pajir pon. Lapen anparta highest scorer ingle pothar FC pen Dhoniram Teron, best goalkeeper Dolamara Academy pen Harmon Teron chepalong pon. Dolamara pen Arjison Rongphar KARBI ANGLONG Live.
Pini ADAP ABIRTA bangke lapan sikang ton iglo dumi thakme kardom.